Alright, alright, mashabiki kana mwĩthukĩĩsya kana mwĩloeli, nĩtwasyokethya ĩngĩ na round two ya maũndũ ala maendee kũya katika industry itũ, industry nĩ ya Benga Music. Kamba, Akamba nĩ mũtavasya mwĩ andũ ma vinya mũno. Tafadhali tuatĩeni katika social media handles. Etha by the way ndũtũatĩĩte, Twitter wa Ekai Tũneene, make sure nĩwavinyĩĩa kana nĩwa subscribe account-inĩ itũ ya Ekai Tũneene. Alafu make sure nĩwatũatĩĩa katika social media handles. Personally, nye nĩtawa Robert Mwe Ekai Tũneene. Na wenda ũtũatĩĩa kũya katika social media ya Kĩlungu, Twitter wa Ekai Tũneene, in all social media handles. Yes, mashabiki, we are back, we are back. Now, kuma vau, mashabiki, twĩtwa mũnenga updates kana maũndũ ala maendee kũya katika Benga Music itũ. Kuma vau twĩlike katika top 10 music. Yani, mbathi ila syĩthĩĩtwe, by the way, syĩ perform nesa katika industry yaitũ ya kũya Ũkambanĩ kana ĩlembeta ya Ũkambanĩ. Nĩmũtavisye ũmũnthĩ twendee na wantha the king, the king of Benga Music. Okay, masasya numbers don't lie, lakini sisi ni kina nani? Sisi tunawatafutia. So, mashabiki, katika top 10 performing, ama the best performing music katika ĩlembeta itũ ya Ũkambanĩ nĩ wathi wa mbee wa mũndũ kwĩtwa Mashimo, wathi wĩtawa Nthĩno Ndĩtei. Nthĩno Ndĩtei nĩwe wathi ũla ũtongoesye in terms of views kana in terms of numbers. Na wathi ũsu wosya katika mitandao, by the way, katika YouTube, especially YouTube, wĩna 8 million point 1 views, yani milioni 8.1. Wathi ũsu nĩwe ũtongoesye katika YouTube. That is ĩlembeta itũ ya Ũkambanĩ. Kĩla mũndũ nthĩnĩ Yesũ, ethĩwa akwetye kĩla kĩmũna. Wathi number two nĩ wa mũndũ kwĩtwa Katombi kana Kĩsinga. Wathi wĩtawa Kwĩ Kyathĩ. Kwĩ Kyathĩ nĩ wa wathi number two katika data itũ kana katika survey itũ ĩla tũnethĩwe, by the way, tũĩka, kana katika research itũ ĩla tũnethĩwe tũĩka. Wathi ũsu wa mũndũ kwĩtwa Alex Katombi Kasau wĩna 6.3 million views, yani milioni 6.3. Ailelelelelele, athoni ũkĩlai. Ũmũnthĩ ũsu kwĩ kyathĩ kĩnene kũno. Wathi namba itatũ nĩ wa mũndũ kwĩtwa Alex Katombi, bado nĩwende nũkwatĩlĩla namba itatũ vala ena wathi wake wĩtawa Pewa Pewa Kĩla Mũndũ. Wa kĩtũmĩlo. Wathi wa Pewa Pewa, mashabiki, wĩna 6.2 million views. Nĩkwatye tuendee nesa, isi nĩ number three, number three. Pewa Pewa ya mũndũ kwĩtwa Alex Katombi. Namba inya, ũla watũkwatia namba inya, no bado no mũndũ kwĩtwa Alex Katombi, wathi wĩtawa Mĩao ya Nzovi. Mĩao ya Nzovi nĩyo ĩendee nũtũkwatĩlĩlya vaya namba inya katika top 10 list itũ ya mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, nake ena views 4 million, kana 4.1 million. Ĩsu nĩ milioni 4.1. Aya, number five, number five, guess, number five, no, number five nĩ mũndũ kwĩtwa Mashimo, kana wamwenda no mwĩta Alphonse Kioko, wenda no mwĩte Kĩthungo Ra. Namba itano, wathi wĩtawa Ũka Imelda, Imelda, Imelda ũka we. Wathi wĩna 3.9 million views, kana milioni 3.9. No ũsembe katika YouTube, by the way, ũkethĩa nĩwa confirm research ĩno itũ tuendee no mũnenga vano. Wathi number six, wathi number six katika overall ya mbathi ila syĩthĩĩtwe syĩka nesa kũya Ũkambanĩ, kana ĩlembeta ya Ũkambanĩ, wathi wĩtawa Mũmbi wa Katuti, Mũmbi wa Katuti. Wathi nĩ wa mũndũ kwĩtwa Kativui Mwene, Kativui Mwene nĩwe woka na vathanthatũ vaya, na wathi wĩtawa Mũmbi wa Katuti. Number seven, kana namba mũonza, nĩ wathi wa mũndũ kwĩtwa Alex Katombi, wathi wĩtawa Kendo. Kendo, ndisĩ kendo ichawe. Anyway, wasya katika numbers, wĩasya wĩna 3.2 million, kana milioni 3.2. Ũsu nĩ wathi ũla wa mũndũ kwĩtwa Alex Katombi, wathi wĩtawa Kendo. Wĩ namba mũonza. Tuma vau tũkĩla namba nyanya. Namba nyanya bado nĩ wa wathi wa mũndũ kwĩtwa Alex Katombi, Alex Kasau Katombi, wathi wĩtawa Team Mafisi. Team Mafisi, nĩtwĩsĩ Team Mafisi nĩ aingĩ, Team Mafisi nĩ aingĩ, especially kũya Ũkambanĩ twĩna Team Mafisi aingĩ, lakini anyway, no sawa, no hali ya maisha. So, wathi wa mũndũ kwĩtwa Alex Katombi, wathi wĩtawa Team Mafisi, wĩna 3.1 million, kana milioni 3.1. Tono ĩmwe. Kuma vau twĩlika wathi wĩtawa namba, I mean, wathi namba 9. Wathi namba 9 wĩtawa Ni Enjoy. Eka ni enjoy, no wanake. Maisha ngwĩkala nĩ makwa, ekai nĩvonde. Naw'o ũkwatĩlĩlĩte 3.1 million views, kana milioni 3.1. Wathi wa mũndũ kwĩtwa Alex Katombi. Alafu namba 10, namba 10, yani top 10, wathi ũla ũtũkwatĩte namba 10 katika research ya mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩ wathi ũkwĩtwa Kĩlumĩ. Kĩlumĩ wathi nĩ wa mũndũ ũkwĩtwa Alex Kasau wa Katombi, nao wĩna milioni 3 kana 3.0 million views. Mashabiki maitũ, ĩsu nĩ top 10 ya mbathi ila syĩthĩtwe si perform nesa katika ĩlembeta yitũ ya Ũkambanĩ, na nĩkwatya, etha ve mũndũ by the way wĩkangie research mbee waitũ katika comment section, no wĩthĩe ũitũtavya vau, wĩthĩe nĩwatũtavya tũkũnĩte maũndũ ata. Alafu overall, by the way, nĩtwĩthĩiwe tũi research mbathi ila sya Ũkambanĩ, kana mbathi ila syĩthĩĩtwe iika nesa. Mbathi, mũndũ ũkwĩtwa Alex Katombi ena mbathi, yani mbathi sya mũndũ ũkwĩtwa Alex Katombi ila ivikĩtie 1 million views. Ĩvinda ĩsu wĩthĩĩtwe katika industry nĩ mbathi 32. So Alex Katombi nĩwe ũtongoesye, ena mbathi 32 ila syĩthĩĩtwe siivĩta 1 million views. Akatiwa nĩ mũndũ kwĩtwa Kativui Mwene. Kativui Mwene nĩwe woka namba 2, ena mbathi 14 kana mbathi 14 ila syĩthĩĩtwe, by the way, siivĩta 1 million kuma alika katika industry yake ya music. Namba 3 nĩ mũndũ kwĩtwa Alphonse Kioko, kana wamwenda no ũmwĩte Maima. Nake Maima ena mbathi 12, 12 nĩsyo mbathi sya mũndũ kwĩtwa Mashimo ila syĩthĩĩtwe siivĩta 1 million kuma alika katika industry. Mashabiki katika comment section, tũneenanie vau mũtũtavye kana ve research tweka naĩ, na etha ve na research ĩngĩ mũkwenda by the way twĩke katika comment section, nena mwĩthe mũitũtavya vau nĩ kenda wĩse kwĩthĩa nĩtwalika katika mavuku, twalika katika research, nĩ kenda wĩse kwĩthĩa nĩtwamwete maũndũ proper, proper. Yes, mashabiki maitũ, tafadhali oniende no mũlilikania, etha ndũ subscribe ĩte account-inĩ yaitũ, semba katika YouTube channel, make sure nĩwa subscribe. Ithuĩ twĩtawa Ekai Tũneene katika social media handles, twĩtũkwatya vau twĩtawa Ekai Tũneene. Na kwenye personally, mwenda ũmatĩa nĩtawa Robert Mue Ekai Tũneene katika social media handles yakwa. So may God bless you, may God bless our Kamba people. Bye bye.